Ӑнӑҫуллӑ пулас тесен ҫаврӑнӑҫуллӑ пулмалла. Пуласлӑх ҫинчен вара вӗреннӗ чухне шутламалла. Услам ӗҫне кӳлӗнес текен ҫамрӑксем валли ҫулсеренех «Хӑвӑр стартап» ятпа конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал унта Чӑваш Енри студентсем 500 яхӑн проект тӑратнӑ. Пӗри шалти туризма аталантарасшӑн, тепри спортзал уҫасшӑн, виҫҫӗмӗшӗ вара апатлану енӗпе хӑй ӗҫне пуҫарасшӑн. Республикӑра услам ӗҫне кӳлӗнес тӗллевлӗ ҫамрӑксем ҫулран-ҫул нумайланса пыраҫҫӗ. Анчах та бизнес йӗркелесе яма ҫӑмӑл мар. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем ҫакна питӗ лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа та тӗрлӗ конкурс проектсене хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку тытӑмра ӑнӑҫуллӑ ӗҫлесе пыракан усламҫӑсенчен сӗнӳ-канаш илнисӗр пуҫне проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ те выляса илме май килӗ. Чи пӗлтерӗшли – проект социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Президентский грант фондӗнчен эпир укҫа илтӗмӗр. Призовой фонд темелле ӗнтӗ 100 000 яхӑн. Эпир шанатпӑр ҫак фонд ӳсессе конкурс вӗҫленсе пынӑ тӑрӑх. «Хӑвӑр стартап» проекта кӑҫал 500 яхӑн заявка тӑратнӑ. Вӗсенчен тӳресем 100-шне суйласа илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене темиҫе тапхӑрпа ирттернӗ тупӑшу хыҫҫӑн ака уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Павел Иритков.